Tuni takin ah i lungngaih ding mata, i lungngaih ding in ah bang hiam cih leh i simna Lai Siangtho, nitak sim, nitak khat khit nitak khat ah i sim Lai Siangtho ahi Thugente a lian 11, a neu 29 panin ah 35 dong. Hih sung en ding hi hang. Hih sungah bang thu kimu thei hiam cih leh Jephthah in Pasian tungah a kamciamna, a tangtunsakna, ahih kei leh a kamciamna ci ni, a kamciamna. Hih mun zat ah bang ci a, Jephthah tungah Topa kha tung hi. Amah in Gilead le Manasseh kantanin Gilead ah Mizpah nawksuak a, tua panin Ammon mite sim dingin a kuan hi ci hi. Tua tak ciangin bang hiam cih leh tuate Topa tungah Jephthah kiciam a ci. Ka khut sungah Ammon mite nong piak leh Ammonte tungah gualzawhna, gualzo a ka ciah ciangin ka inn kongkhak panin hong dawn a hong pusuak masa penpen Topa adingin meihal biakna in kong pia ding hi ci-in kiciam hi. Hih ka gen nop in bang hiam cih leh khat veivei tak ciangin maw, mihingte in ah gal lel, gal i lel i kisak laitakin ah gal kizo nuam ahih manin Pasian tawh kam kiciam thei hi. I nat tak ciangin ah dam nuam i hih manin ah Pasian tawh nong damsak leh pungman in nipi nisim biakinn ah hong pai ning, biakpiakna hong pia ning ci-in ah kamciamna kinei thei hi. Tua ciang thupha nong piak leh, ka nasepna ah cidamtakin gualzawhna nong piak leh, ka nasepna ah kha sum pungmanman in nong piak leh, sawma khat pel loin na tungah hong pia ning cih danin ah Pasian tungah khat veivei tak ciangin kamciam kinei thei hi. Tua mah bangin hih mun santakah Jephthah in zong amah i bangci hiam cih leh Ammon mite pen tamin thahat a, tua tak ciangin amah lam panin ah a kingaihsut tak ciangin bang hiam cih leh hihte pen zo het lo ding ka hih ciang, ahi zong hihte hong zawhpih thei ding pen Pasian, a nungta Pasian om hi cih umin ah, Topa aw, nong gualzawhsak leh, gualzo a nong ciahsak a leh ka innsung panin vai hong dawn masa penpen biakpiakna in kong pia ding hi ci-in kamciam mawk hi. A nuai en suk ni. Tua ciangin Ammonte sim dingin Jephthah kuan a, Topa khut sungah amaute pia hi ci. Pasian tungah a kiciamna mah bangin ah Pasian in zong gualzawhna pia pah takpi hi. Amah in ah Aroer panin ah Minnith kiang mahmah a Abel Keramim ciang dong khua 20 a vat mai hi. Hih bang Israel-te in Ammonte a nuaisiah hi ci. Khua 20 val bang do in ah gualzawhna hong la hi. Tua mah tua ciang a inn ah a ciah ciangin ci ve. Amah dawn dingin kuamah dang pusuak lo a, a tanu khuangneu tumin lamsa in pusuak masa mawk hi ci. Pasian tungah ka innsung panin ah hong dawn masa penpen pen meihal biakpiakna hong pia ning ci mawk hi. Ahi zong a it penpen a tanu in a pate galdo hong tun tak ciang gualzawhna la cih a muh tak ciangin bangci, lungdam ahih manin ah khuang hong bengin lasa in gualzawhna lasa in hong pusuak pen mu mawk hi. Tua tak ciangin Jephthah in bang ci hiam cih leh, amah in tua nu a muh ciangin a puan balkek a kap ci hi ve. Jephthah a tanu a muh tak ciangin bang phawk hiam cih leh, a tanu it lua mahmah ahih tak ciangin ah Pasian tungah a kamciamna phawk lian mah ciang kap hi. A puante balkek hi. Bang hiam cih leh Pasian tungah a kamciamna pen pel lo a hih kul, a sep kul hi mawk hi ve. Aina, tua ahih tak ciangin ah tua dingin ah amah pen kap in a puan balkek in, aw ka tanu, hong lunggimsak, hong lungneusak si ciam maw? Bang hang hiam cih leh ka palsat theih loh dingin Topa tungah kam ka ciam hi ci mawk ei tuni-in ah. Hih kammal thupi ka sa hi. Pasian tungah kamciamna i piak leh palsat theih ding hi lo hi. I kamciamna bangin i sep kul hi ei. Mihingte a kei pah kei zong na mi tampi tak khat veivei tak ciangin i kamciam bangin a na kisem het lo mawk hi. Pawlkhatte in ah a nasepna ah a lawhcin loh laitakin lawhcinna hong pia in Topa ci-in ah lawhcin nading ngen in ah, tua lawhcinna nong piak leh sawma khat hong pia ning ci, ahi zongin ah lawhcing lua kisa in ah a tengteng in ah, a teng 10 simin, a teng 100 simin ah sum hong ngah tak ciangin a sawma khat piak ding a mangngilh mi zong om hi. Tua tak ciangin ah damna lunggulh mahmah, lupmun tungah om in ah lungkham in cih nading thei nawn lo, aw Topa nong damsak leh maw biakinn pungman pai ning, nangmah ading kipia ning ci-in ah, Pasian tungah kiciamna nei in thu ngen hi. Ahi zong hong dam tak ciangin biakinn pai masa lo in ah mun tuamtuam, a nop pen a lawm a gual tawh pai masa ei. Ahih kei leh amah ut bangin ah om ei. Khat veivei tak ciangin maw Pasian tungah i kamciamna pen, Pasian tungah i kiciamna pen eimau mah in kipalsat mawk hi. Ahi zongin ah hih mun santakah Jephthah i kammal thupi sa mahmah ing. Aman bang ci hiam cih leh, bang hang hiam cih leh ka palsat theih loh dingin Topa tungah ka kiciam hi ci. I kamciamna sem ding ci-a Pasian tungah i kiciamna pen i sep kul hi. I kamciam bangin i zuih kul hi. I bawl a kul hi. I sep a kul hi. Biakinn pai ning i cih leh pai ding hi hang. Hih pen bang hiam cih leh Pasian tawh i kiciamna pen nakpi takin thupi hi. A kiciam lo zong kha kha veve ciang kuamah in om kei teh. Na lawm mahmah leh dam nuamin a kiciam mi om hi. Beidong mahmah leh gualzo nuamin ah mite a kiciam zong om hi. Haksa a sak ciangin ah haksa sa lua mahmah a puak zawh nawn lo takin a kiciam dong mi tam om hi. Kiciam ken hong ci ngam keng. Lai Siangtho in kiciam pen deih kei, ahi zongin ah i beidon tak ciangin ah kiciam thei hang. Ahi i kiciamte i kiciamna bangin paisak ding hi hang. Pasian tawh i kiciam leh Pasian tawh i kiciamna pen i tangtunsak ngeingei a kul ahi hi. Kiciamna bangin a sem Jephthah pen thupi sa hi. A innsung panin a dawn masa ding ama lamet pen bang hiam ci, kua hiam ci en thei ka. Ahi zongin aman Pasian tungah ka innsung panin hong bangci dawn masa penpen pen nangmah adingin meihal biakpiakna hong pia ning ci ei. Pasian tungah a kiciamna pen hih mun santak tungah Tua tak i hih ding thupi. Tua tak ciangin bang ci hiam cih leh, tua nu in zong a pa tungah bang ci hiam, Pa aw, Topa tungah na kiciamsa ahi hi. Tu-in Topa in na gal Ammonte tungah phu hong laksak hi. Na ciamsa bangin kei tungah hih in, ci mawk ahi ve. Hih nu zong thupi sa ing. Bang hang hiam cih leh amah pen a pa i Pasian tungah a kiciamna pen bang, meihal biakpiakna pia ding ci ta hi ve. Dawi tungah a pia ding hi lo. Dawi le kau tungah a pia ding hi lo ahih manin amah zong Pasian ading a nuntakna kiphal in ah a pa i ciamna bangin semsak mawk hi. Hih nu zong etteh taksa mahmah ing. Ahi zongin ah tuni in ah lawm le gualte ahi zongin ah i kiciamna pen i tangtunsak ngeingei a kul hi. Jephthah zong a kiciamna pen tangtunsak hi. Denga i genna sa mah bangin ah maw, khat veivei tak ciangin ah mihingte i kiciamna, i kamciamna pen kiciampel thei mawk hi. Ahi zong tun Pasian tungah i kiciam leh Pasian tawh i kiciamna pen tangtungsak ding. Biakinn pai ning cih leh pai ding. Sem ning cih leh sem ning. Na gam adingin kuankhia ning cih leh kuankhia ding. I hih theihna, Pasian tungah deihna sapna khempeuh ngen in i kiciam leh i kiciamna dungzui in na i sep kul hi. Kiciamna pen thupi hi. Tua hi mah bangin ah i tangtunsak zawh loh ding thute, i zuih zawh loh ding thute, i bawl zawh loh ding thute tawh tuni in ah kiciam loh ding hi hang cih zong hong phawksak hi. Lai Siangtho sungah kiciam pen deih masa lo hi. Ahi zong na kiciam uh leh ci ahi ve. Na kiciamna bang un tangtungsak un ci mawk hi. Tua hi tak ciangin ah tuni in ah na dam nadingin na kiciam kha hiam? Na hauh nop manin, na gualzawh nop manin, sang na kahna ah na pil nop manin ah Pasian tawh kiciamna na bawl kha hiam? Na bawl le zong na bawlna bangin tangtungsak in. Na tangtunsak ding pen thupi hi. Na tangtunsak ngeingei le Pasian na tawh lungkim ding hi. Pasian i deihna bangin a zui na hi hi. Bangin Pasian deihna ci kem cia, Pasian tungah na kikona pen nang deihna hi a, ahi zongin na deihna Pasian hong pia ahih manin tua deihna mah zui kik a, Pasian tawh na kiciamna pen na tangtunsak setset a kul hi. Tua hi tak ciangin ah hih thu tawh tunin tha i lakna sungah kiciamna i a thupitna le kiciamna pen i tangtunsak ding zia limtakin hong hilh hi ci. Tua hi takin ah i sim, nitak sim, i sim Lai Siangtho tung panin ah thangahna ci ni ei maw, hi teng. Lungdam mahmah ei.